Gracias le damos en esta casa de nuestro hermano Pedro Asque, hermano Ludwig, también aquí está el hermano Ricardo, mi esposa, mi cuñada Salvadora. Hemos estado aquí reunidos, hemos venido pues a la visita a nuestros hermanos y hermanas. Gracias le damos, se ha recibido también con el amor, con el cariño. Hemos estado gozosos, alegres, contentos con ellos por esta razón. Hemos pensado pues que alabar a nuestro Dios también con estos cánticos para los oyentes también, hermanos y hermanas. Entonces vamos escuchando este himno de alabanzas. Ñukapish Dios solo pagui nini, Turi Pedro, ñaña Dominga, ñaña Salvadora, kikinkuna ñuka wasiman visitanaman shamushkamanta, kikinkunata achkata agradecini, Taytamito bendiciachun, kaypish familia shina tantanakushpa Taytamitopak kay sumak cantokunata ñukanchik kaypi tantanakushpa cantakushkanchik. Kunanka ñukanchik kawsakushpara Jesusta yuyarishunchik nishpami cantashun ninchik. Número 406 nachu.